Komandu Munisípiu Dili hetan ona orientasaun husi Komandu Jerál hodi koloka membru PNTL seksaun tránzitu rodoviáriu iha dalan ninin ne'ebé sai fatin ba engarrafamentu. Daudaun ne'e Governu no Igreja halo ona preparasaun ba atividade misa no resepsaun restus mortais Preladu na'in-tolu ne'ebé sei to'o husi Portugal iha inísiu fulan Setembru. Preparasaun sira ne'ebé agora la'o mak hanesan preparasaun fatin konsentrasaun sarani sira atu partisipa selebrasaun Santa Misa iha Prasa Tasi Tolu, fatin sira ne'ebé mortus mortais sei bá vizita. Ho ida-ne'e Komandante Munisípiu Dili, Orlando Gomes, hateten, simu ona orientasaun husi Komandante Jerál PNTL atu koloka membru PNTL seksaun tránzitu ba iha fatin ne'ebé risku ba engarrafamentu. Komandante Munisípiu Dili ne'e informa polísia seksaun tránzitu sei halo operasaun ba transporte sira ne'ebé para iha trotoar leten durante atividade ne'e la'o. Sin, ita simu ona orientasaun husi ita-nia Komandu Jerál, liuhusi Komandante Operasaun Nasionál, orienta ona para ida-idak halo nia servisu. Kada ida-idak halo nia servisu para atu nune'e bele garante situasaun seguransa ne'ebé maka durante ne'e liu. Ita hatene katak klaru ke atividade sira hanesan ne'e sempre mosu engarrafamentus. Tanba ne'e ita koloka ita-nia tránzitu Dili, apoiu mós hosi tránzitu nasionál para atu bele fó mós ita-nia eskuadra sira para apoiu tan hodi bele normaliza karik iha engarrafamentu sira bele normaliza para transporte hotu-hotu bele la'o tuir nia fatin. I ita sei halo operasaun ba kareta sira ne'ebé mak para iha estradas, ka iha trotoar sira-ne'e ne'e ita sei hamoos. Labele para permanente iha fatin públiku ninian ne'e, labele para permanente. Ne'ebé durante atividade ne'e ita sei kontrola másimu para atu nune'e movimentu sira-ne'e bele la'o di'ak. Dalan ne'ebé sei koloka membru PNTL seksaun tránzitu sira mak hanesan, Tasi Tolu, Rotunda Nicolau Lobato, Timor Plaza nia oin, Elemloi, Aimutin, Maloa, Colmera no mós Igreja Sé Katedrál nia oin, no fatin seluk ne'ebé sai risku ba akontesimentu engarrafamentu. Ekipa kobertura, GMN.